Manong naikat. Naikat. Lugaw. Ito ka lang pag kami naglugaw bit Lugaw nga. Ate ni Manong naikat. A few moments later. Pati lang ni. Tubay ni. Palag talang na mayroon daw na tinay. Manong. Nagsikat ka niyo. Manong naikat. Ramanam. Nagnanam. Manong naikat. Nay na perfect kay mga duwali ga. Tagalog kayo mo. Kuya na tanggal. Ilocano. Kita ramanam. Yung nalagi masahin okay. Yung Nay Ilocano. talaga. Abnoy. Kuya naikat. Manong naikat. English. Ngay. English. Tagalog. English. Sorry, Muda-muda English. English. Ano?